Merhaba, ben iç mimar Nagihan. Merhaba, ben iç mimar Neslihan. Uzun bir aradan sonra tekrar birlikteyiz ve sizleri çok özledik. Evet. Yılbaşı dekorasyon videomuza hoş geldiniz. Beyaz kanepemizi yılbaşı dekorasyonuna hazırladık. Öncelikle gri kırçıllı koltuk şalını zemin bölümüne yerleştirdik. Bu koltuk şalını biz çok sevdik. Döşeme hissi verdiği için sanki koltuğun gerçek döşemesi buymuş gibi hissettiriyor. Artı koyu renk olduğu için kış temasına böyle çok daha güzel bir giriş yapmasını sağladı kanepenin. Aztek desenli TV battaniyesini kanepenin sırt bölümünün merkezine alarak yerleştirdim. Aztek desenli TV battaniyesinin önüne gelecek şekilde 2 tane açık gri kırlenti yerleştirdim. Kış dekorasyonunu vurgulamak ve sıcaklık hissi vermesi için kanepenin 2 kol bölümünde suni post kullandım. Açık gri kırlentlerin önüne yılbaşı dekorasyonunu vurgulamak amacıyla dikdörtgen formlu kırmızı Velsoft kumaştan kırlent yerleştirdim. Ve son olarak zemin ve kol bölümündeki kontrastı vurgulamak amacıyla her iki bölüme koyu bordo renk kadife kumaştan kırlent yerleştirdim. Kışın tercih etmeniz gereken tekstil ürünleri arasında tüylü tüysüz kadife, suni post, Velsoft veya triko tarzı kumaşlar tercih edebilirsiniz. Biz bu sene yılbaşı dekorasyonu için farklı bir şeyler almadık. Elimizdeki tekstil ürünlerini karıştırarak değerlendirmek istedik. Her yıl dekorasyonunuz için yeni bir şeyler almak zorunda değilsiniz. Ancak belirli kilit parçalar alırsanız bunları uzun yıllar değerlendirebilirsiniz. Kış temasına uygun olan tekstil ürünleri seçmenizi öneririm. Kadife kumaş sıcak tutan, kalın, kışlık, mat ve parlak çeşitleri olan özel bir pamuk ipliğiyle oluşturan havlu bir kumaştır. Birçok çeşidi vardır. Biz pamuklu kadife kumaşı tercih ettik kırlentlerimizde. Aynı zamanda bir tane Velsoft kumaş da tercih ettik. Velsoft kumaş ise antibakteriyel özelliğe sahiptir. Alerji ve astım gibi rahatsızlığı olan kişiler kullanabilir. Kumaşın nefes alması ve sıcak tutması da özellikleri arasındadır. Kumaş türleriyle ilgili aklınızda sorular varsa alta yorum olarak bırakabilirsiniz. Son olarak Velsoft kumaş türü ülkemizde üretilmektedir. Hatta köpük de zaman zaman kıyafetlerinde tercih ediyor. Kumaş türleriyle ilgili şimdilik bu kadar. Umarım sizi sıkmamışımdır. Yaşadığımız ev 1800'lü yıllardan kalma tarihi bir yapı. Evimizi restore ederken avluda bulduğumuz kütüğü dekorasyonumuzda kullanmak istedik. Bibloların yükseltisini arttırması ve doğallığı nedeniyle aynı zamanda da konsepte de uygun olduğu için bu kütüğü kullanmak istedik. Objelerin yükseltisini kullanmak için bazı insanlar kitapları dekorasyon aracı olarak kullanıyorlar. Kesinlikle doğru değil. Okumadığınız bir kitabı masada ya da sehpada sergilemenin hiçbir doğru tarafı yok bence. Kitaplar dekorasyon aracı değildir. Burada doğallık ön planda olduğu için ve mizansel olarak da ormanı kurguladığımız için perdede de doğal malzeme olan jütü tercih ettik. Evimizi restore ederken ağaç dalını avluda bulmuştuk. Atmak ya da yakmak istemedik. Açıkçası kıyamadık. Ve dekorasyonumuzda kullanmak istedik. IKEA'dan aldığımız yapay çam dallarıyla ve doğadan topladığımız kozalaklarla dekorasyonumuzu gerçekleştirdik. Siz de bu şekilde kozalakları doğadan toplayabilirsiniz. Yılbaşı süsü yapabilirsiniz ya da bu şekilde dekoratif olarak kullanabilirsiniz. Onun dışında ablam çok güzel bir şekilde tasarladı. Çan gibi gözüküyor. Bu şekilde de dekore edebilirsiniz. Bunun dışında 2 yıl önce yanılmıyorsam Migros'tan almıştım. Geçen yıl mıydı? 2 yıl önceki miydi? Geçen sene değil, bir önceki sene. 2018. 2018'de Migros'tan almıştık ve oldukça uygun fiyataydı.
Bu ahşap yılbaşı süslerini ve onlarla ilgili bir dil projesi gerçekleştirmiştik. Onları kartlara ekleriz. İzlemediyseniz izleyebilirsiniz. Aynı zamanda dekoratif toplar da bizim başka bir dil projemizdi. Çok keyifli bir projeydi bu arada. Onu da izlemediyseniz eğer kartlara ekleriz. Aslında bu dekoratif toplar çok amaçlı. Yılbaşı süsü olarak kullanabilirsiniz. Bu şekilde dekoratif olarak kullanabilirsiniz. Ya da içine ledler ekleyip aydınlatmaya çevirebilirsiniz. Bahçede kullanabilirsiniz gene aydınlatma olarak. Yani gerçekten çok güzel bir dekorasyon aracı. 4 mevsim kullanılabilecek bir dekoratif obje. Duydunuz bence de. Aynı zamanda ahşap ağaçlarımızı da yargıcdan almıştık ve onlarla birlikte dekorasyonumuzu tamamlamış olduk. Son olarak dekorasyonumuzu öne çıkarmak için pellet kullandık. The halls with boughs of holly, fa la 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 la. 'Tis the season to be jolly, fa la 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 la. Don we now our gay apparel, fa la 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 la. Troll the ancient Yuletide carol, fa la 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 la. Fast away the old year passes, fa la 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 la. Mutlu yıllar. Biz bu sene yılbaşı dekorasyonu için yeni bir şey almadık. Elimizde olan tekstil Biz bu sene Biz bu sene Biz bu sene Bastı köpük. Allah aşkına bir... Çok ciddiyiz. Bakar mısın tipe? Ay bebeğim. Bunu hikayede benim ya. paylaşalım ya. Paylaşalım. Çekimlerdeyken köpük. Çekimlerdeyken köpük. Biz bu sene. Bu tarz yerlerde pellet kullanmayı... Yerlerde. Buralarda bu yer. Aynı zamanda Velsoft kumaş türü ülkemizde üretilmektedir. Horluyor mu? Evet. Köpük uyan annem. Geldik. Uyan çocuğum. Ve ahşap ağaç figürünü de dekorasyonumuzda kullanmıştık. Geçen yargıcıdan almıştık. Bu yıl açıkçası pek yılbaşı ile ilgili alışveriş yapmadık. Ben de söyledim. Niye sen de söylüyorsun ki? Çok Annemi altını çiziyorum. Ay, iyiydi bu. Baştan alıyorum. Manyak. Ve geçen sene yargıcıdan aldığımız ahşap ağaç figürleriyle de dekorasyonumuzu tamamladık. Bunun dışında led aydınlatma kullandık. Bu tarz yerlerde led aydınlatma kullanmayı tercih ediyoruz. Daha kullanışlı. Perilet, evet doğru. Bu tarz yerlerde pellet kullanmayı tercih ediyoruz açıkçası. Daha Ediyoruz. Altını çiziyorum. Dur sana tekrar söyleyeyim.